Wow, tabata inkreibel kon drùk i kon bon komunidat a atendé na nos yamada pa bin hasi bo tèst. Tuma bo tempu i bin hasi bo tèst. Inisiativa aki Quota tin pa 35 aña kaba. E ta pa enkurashá e adultonan i e hóbennan pa bin hasi nan tèst. No mester warda pa ora Quota hasi su siman di konsientisashon pa bo hasi bo tèst. Abo tin ku kuida bo oido. I manera Quota su mensahe ta, abo ta kòrda, ta abo ta disidí kon serka i kon duru i kon largu bo ta laga e sonido ei drenta den bo oido. Pasobra e desishon ei afektá bo oido i bo kalidat di bida. Dus, ta konsiente. Nos ke bisa tambe ku e siman aki ofisialmente nos lo habri e siman di tèst di oido. Sigur un plaser pa ta akinan presente awe tardi pa e apertura di siman di konsientisashon di oido, algu ku ta hopi importante pa kada ser humano. Oido ta dos orea kada ser humano tin, i ta hopi importante pa kuida esaki na tur momento. Hopi di nos no ta konsiente ku un bes bo pèrdè bo oido, bo no ta rekuperá esaki bèk, bo ta pèrd'é pa semper. I ta p'esei ta asina importante pa e trabou ku Quota a bin hasiendo pa último 35 aña aki. Nos sigur apresiá hopi e trabou ku Quota ta hasi, tambe FEPO, pa asina nos por no solamente konsientisá, pero tambe eduká i kompartí informashon ku ta nesesario pa tur esnan ku ta biba na Aruba ta konsiente di e importansia pa kuida bo oido. Gobièrnu, nos ministerio mes, tin un plan nashonal di prevenshon i sigur parti di esaki ta pa nos keda konsientisá i eduká i kompartí informashon di importansia den e kaso aki pa kuida bo oido. I p'esei nos ta aploudí e inisiativa ku organisá un evento awe pa asina duna e oportunidat pa tur esnan ku ke hasi tèst di oido por hasi reservashon. Awe e siman ofisial a kuminsá, pero nos ta hasi un invitashon na henter nos komunidat pa no tarda. Di momento ku bo ta sinti ku bo oido ta kuminsá bai atras, hasi un sita na FEPO i nan lo yuda bo sigur ku un duna bo un tremendo servisio pa asina bo mes por tèst bo oido. I nan tambe tin diferente aparato ku nan ta ofresé na komunidat ora bo ta sinti ku bo tin ku bai un aktividat ku tin hopi músika òf e músika ta hopi duru, pasa libremente na FEPO. Ke nos ke ekstendé un invitashon na komunidat pa pasa FEPO, hasi bo tèst di oido. I un biaha mas danki na Quota i danki na FEPO tambe pa tur e trabou ku boso ta hasi pa nos komunidat den konsientisá, eduká i informá nos komunidat di importansia di kuida nos oido.